Ini tadi dikira ikan besar, ternyata ikan buntal ini bos. Ini baru naik ini ikan buntal ini. Tuh, besar. Malam hari. Semoga nanti ini ikan besarnya naik lagi. Oke, salam satu hobi. Ini ikannya lagi makan ini guys. Yang mau buat untuk cari-cari ikan strike, kesini aja, saya recommend it. Ini ikannya guys, langwan, baby giant trevally. Umpannya ini guys. Ini bayi pencaran.
Ikan baronang. Ikan baronang. Lumayan tarikannya guys. Mantap. Kasih umpannya lagi nih guys. Ini dari channel Ari Anggara Lombok guys, dari Ampenan. Oke, kita selanjutnya guys. Ikan giant trevally. Mancing mania mantap. Ya guys. Pagi-pagi ikannya makan ini guys. Anak kakap merah ini. Pagi Sabtu.